Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel saya, Bang Bularang. Marhaban ya Ramadan. Ya Bang, ketemu lagi di video saya. Oke, di video kali ini saya akan memainkan seliwak bercampur boneka ini. Ya, gimana saya memainkan seliwak bercampur ini? Ya, saksikan video kami ya, jangan kemana-mana dari channel kami. Oke Abang, dulu saya pernah belajar seliwak ya Bang. Saudara, iya, dari seliwak ini, seliwak mandor simpar. Iya, jadi saya dulu belajar sama saya punya nenek ya, saya punya nenek. Nah, nenek saya ini punya bapak. Ya, kalau orang sekarang bilang itu buyut ya. Nah, dulu itu kumpi, yaitu sama kumpi saya. Ya, beliau sekarang umur 100 tahun lebih ya. Ya, beliau pun sekarang masih ada, masih sehat lah, sehat walafiat. Ya, saya juga berterima kasih banget sama kumpi saya yang telah mengajari jurus Betawi ini. Iya. Oke Bang, kenapa saya kok jurus seliwak ini saya masukin ke boneka ini, boneka Wing Chun ya? Iya, iya Bang, saudara dimanapun Anda berada. Dulu saya belajar sama kumpi saya sendiri, nggak ada gandanya. Ya, maka dari itu ya ganda saya ini gitu. Gimana saya memainkan silat Betawi seliwak mandor simpar ke boneka ini? Oke Bang, saksikan video saya di channel Bambu Larangan ya, bagaimana cara memainkan seliwak bercampur boneka ini. Iya, jangan kemana-mana, jangan beranjak pergi dari channel saya. Oke, saksikan video saya dengan berjudul seliwak mandor simpar berkolaborasi dengan boneka kayu. Oke, saksikan video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.